Kāore rātou i māia ki te whakahē. And so they're all like, they all go, okay. okay. If you want to be serious, haere ki Te Ahikāroa. If you want to be famous, come to me. You're a You better, should start you're a a group. better tutor than that fella. And I you don't know go, if that's the and you case, go, but- yeah, I am. Tahu pōtiki, maraka, maraka e te iwi e te whānau, nau mai, hoki mai ki te hōtaka o Haka Yarns. Anei anō māua, Shay rāua ko Ani Pātene, ka wānanga i te Waitaha Matatū, ka tū ake i tēnei mutunga wiki. Āe, āe. Now, kia mōhio mai koutou, um, āhua disclaimer tēnei, māua ko Kahurangi kei te whakawā um, hei tēnei wikēne nei. Um, erangi i te korenga o Kereama, um, e pīrangi tonu ana mātou o Arataua, otirā te whānau o Haki Yarns, kia kōrero tonuhia tō tātou rohe me, te, me ngā kapa haka e tū mai ana, nō reira me pēhea kore ai e wānanga i te kaupapa nei. So, um, he disclaimer tēnei, kāore tonu māua ko Kahurangi e kōrero mō o māua whakaaro mm. me aha rāua, me aha rā ngā kapa nei. Um, kāore hoki mātou e mahi pics i tēnei wiki. But, E ka kōrerotia tonutia ka te kaupapa. wānanga tonutia te kaupapa nei. Āe. E hia katoa ngā kapa i tēnei wiki? E 19 ngā kapa ka tū, e 11 ngā kapa whakataetae, e rima ka whai wāhi atu ki Te Matatini. Nō reira, ka rewa te pōtae ki a koutou ngā kapa katoa o Waitaha. It's gonna be a long day. Hārea, ia. Ka tīmata i te waru karaka i te ata. Engari, anei ngā kōrero Waitaha Matatū hei tēnei Hatarei 23 o Mei ki Wolfbrook Arena, Ōtautahi. Mm-hmm. Yeah. Now, kāre mōhio mēnā ko taua um, arena kahu i tū ai um, tērā atu o ngā regionals. Um, hoi anō, it was mean. I tino mīharo ki ahau te layout, um, te pātata o ngā kaiwhakawā ki te atamira anō hoki, i tino pai tērā, mm. kāore, kāore i tawhiti rawa atu. Um, ka mutu, anō nei ko Suncorp. Like te pātata o ngā grandstands ki te atamira, e mīharo. Yeah, engari tētahi mea e mahara nei au, it was freezing. Yeah, yeah, tērā. And uh, koira tētahi mea, I'm like, oh, me, me tino... Uh, concrete, concrete, concrete. nē. Yeah, and waru i te ata, Ai. waru i te pō. Beautiful. Tika tāu, tika tāu. Ka, ka makariri, ka makariri. Hei, hei, Aoraki Matatū. Kia kaha mai So, i korerotia e 19 ngā kapa ka tū, engari ko te tikanga e toru anō ngā kapa nō Ōtepoti, Otago Uni, ā, heoi nā runga i te nui o te utu kia tae atu ā Penehīni nei, ia, kāore rātou e tū. Ana, koinei tētahi o ngā uauatanga, eh, geographical, He rohe nui tēnei. Yeah. He rohe nui rawa atu. Nō, nō reira, atu i, I wanna say, like, Kaikoura, mm. whaka te tonga. Yeah. That's massive. Kaore taea te taraiwa i tērā i te rā kotahi. Yeah. Engari, he rautaki kua whakaritea kia tae tonu mai ētahi kapa. So, Ai. ko te rautaki o Waitaha, capacity first, next step is capability. Ai. Ana, ka tae atu ngā kapa nō Murihiku, nō Mataura, Ōtepoti, Tīmaru, me Hakatere ki Ōtautahi haka ai tēnei mutunga wiki. Ana, ko te whāinga hei te whakataetae e tū mai, well, a te Ruatau, ka whai wāhi atu ngā kapa nō Te Tai Poutini, Wharekauri, Kaikoura me Tahuna. Mean, mean Yeah, so rawa atu. 19 ngā kapa ināianei, ka hia kē nei ngā kapa i te 2028. E mihi ana ki ngā rohe e whakaupau kaha ana ki te whakakanohi i tō, tō koutou anō kāinga, um, kia whai kapa koutou. So, um, na, um, let's go. Let's go. Okay. Tīmata ana! Anei te rārangi o te rā, tirohia ka tīmata i te waru karaka i te ata. Tūhoe ki Waitaha, tuarua Te Whānau o Hakatere Kapa Haka, tuatoru Te Akatoki, ā, tuawhā Te Kapa Haka o Ngāti Wheke, Te Whānau Whānui o Whakapūmau, Te Whānau Whānui o He Waka Tapu, Te Rōpū Tūhono, Te Kapa Haka o Te Mauri, koirā ngā kapa ngahau. Te Mouri. Te Mouri. Te Mouri. Ana, muri mai i a rātou ka koke atu ki roto i te quote unquote whakataetae. Āe. Chur, before we get into all of the juicy yarns, kātahi anō au ka kite, only about 50% of you are actually subscribed to Arataua. Nō reira, make sure you subscribe and tautoko the kaupapa. It's that easy. Ngā mihi! Ana, ka tīmata ki te kapa o Rukutia. Ana, nāu, nā kōrua ko Kahu rātou i whakaawe. I whakaawe. Yes. I mīharo rātou i tērā atu regionals. Um, nō reira, kia kaha koutou. Nā, ko taua kōrero anō rā, Otepoti, um, he maha ngā tāngata kei reira. Mm. Ka mutu, koira tētahi o ngā uh, whare wānanga nui o Aotearoa katoa, nē? So, he maha ngā Māori kei korā. Right. Nō reira, rangatahi mā, and kei te pērā rātou i ānei, so good on you fellas. But he nui ngā Māori kei reira, mm. me whakatū kapa koutou. Tika ana. Yep. Nui aku haerenga ki reira i au i te whare wānanga. Ai, e whakaaro ana mō ngā tauira Māori? Yeah. Ei, let's go. Tokomaha. Okay, a rukutia kia kaha koutou te kapa tuarua, ngā, oh, te kapa haka o ngā hau e whā ki Murihiku. Ai. Yeah. Anei kōrerotia e koe he tokomaha ngā Māori ki reira. Anei piki haere ngā nama o ngā hunga ki tēnei kapa i tēnei tau. Āe, ā, ko te Kura Kaupapa Māori o Arowhenua kei reira, um, hoi anō, um, ko, ko taua kōrero anō rā, kei, kei, um, kei Awarua, kei Bluff taku māmā e noho ana. Um, tōna, you know, 70, 80 paeheneti o rātou e noho ana ki tērā kāinga, he Māori. Yeah. Ana koira te take i whakatū i te kapa, i te mea i hihia ngā raukura o Arowhenua, ah. you know, kia haere atu ki tētahi kapa tū ai. Nā, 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 tika. So, kia kaha koutou. Ka pai. Ai, and, and um, tino mīharo ki ahau i tērā atu uh, regionals, i kī rātou, mm. and i rongo ahau i te, um, hea te kupu, i te, e, i te pīrangi kia tū kotahi rātou. Mm. So, good on them. Ai. Ana, koinei noa iho te kapa nō Waitaha i toa i tētahi taonga ki Te Matatini i tērā tau. Let's Kākahu. go! Yeah. Ka nui ngā mihi ki a koutou. Kapa e whai ana, Te Ahi Kāroa. Ai. Yes, ngā whetū o Haka Fields i te wiki nei. Tēnā koe, Thomas. E te whānau. Um, Me whai ngā kapa haka katoa o Aotearoa i te tauira o Ahikāroa. I feel like you can watch every single bracket that Ahikāroa's ever had on YouTube. Kei a rātou tō rātou anō um, YouTube channel, me ō rātou anō tū. Me pērā koutou. Mm. Whakaue, a wai ake, a wai ake. Ētahi o ngā tū o mua kei runga i a YouTube, tō rātou anō channel. Taea koe te Ānuru Takurua i tū i tō rātou taha i te tau 2002, mahi ana i te mihi. You know, that's a gangster. Engari kia matatini te mana. Nā. Hei aha rātou. Hei aha rātou. You know, just kōkiri. Kōkiri! Um, e whai whakaaro ana ki taku, um, ki taku tuakana, uh, ki a Ra, kua āhua roa uh, e ngaro ana, but um, i pā ki a ia te, te stroke i ngā tau ki muri, ne? And, uh, ko tana kapa tēnei. Mm. And um, e whai whakaaro ana ki a koe, bro, he tautōhito uh, ia i roto i te ao pāpāho Māori, OG radio announcer, um, great MC, Ā, nō reira, āe, e, ka, ka titiro ahau ki tēnei kapa, ā, ka, ka hoki muri aku mahara, ā, ki a ia. Mm. Ki a rātou katoa, really. Yeah. Ki aku nei whakaaro, ka tino wana te tū a Te Ahikāroa, i te mea, uh, well, ka kite pea i te hōtaka o Haka Feels, engari he whetū i tae atu ki te hāpai i a rātou. Ai. Te ngāwari rā o Komakaira, nā, e tino hikaka ana te kite i ngā reka o te kapa. He kapa anō tēnei kua e mau ana i te piupiu hīkoi. Yeah, yeah, yeah. Te piupiu kawekawe. Um, ai, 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 ai. Yeah. Ana ka mihi hoki ki a koe, Shakayla. Nāu i pīkau i te hōtaka o Haka Feels ki Waitaha. Uh, so, kāore e kore ka mīharo tō tū. Tētahi atu o ngā, o ngā mahuri um, uh, tōtara o te ao pāpāho, um, infectious smile. Ai. Ai. Nā, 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 nō reira, e te whanauka, e mihi ana, tēnā koe. Who's next? Ngā Toi o te Rangi, ia, tēnei kapa ka hoki ngā mahara ki a rātou i tērā atu tau. Āe. Ia, he rawe. Established 2016, anei te kōrero, kotahi te manawataki, kotahi te ngākau. Tēnei kapa, I remember them last regionals, um, I feel ko rātou tēnei. Um, Tō rātou kaitātaki i a ia tētahi taonga, nā, he, he, he kauae o tētahi kararehe. And I think i āwhina te kauae nei i te pāorooro o tana reo. Oh, nice. It was so loud. Wow! Hei aha te mic? Mau kararehe. I tino nui. I tino nui te kauae nei. Te, nō reira, te āhua nei, he tangata whakangau te tangata nei, pīrangi kia mōhio koutou, I'm the man. But whoa! I a ia tētahi reo pāorooro. Nō reira, let's go. Te kapa e whai ana te rōpū haka o Te Kotahitanga. OGs. Yeah. OGs. Tētahi o ngā tino kapa o Waitaha i ngā tau. Āe. Um, e... Taku tino whakaeke, tētahi o aku tino whakaeke. Nā, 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 nā. Um, 2, 1992, um, rongonui rātou mō tō rātou waiata ā-ringa whakatumatuma. E kī a, a Kereama, ā, ko tētahi o ana tino waiata ā-ringa ko te waiata ā-ringa a um, Te Whānau Apanui i te tau 2005. Mm. Tērā waiata ā-ringa, he throwback ki te waiata ā-ringa a Te Kotahitanga. E kōrero ana mō ngā tōrangapū o te wā, ā, tino ngahau te waiata, te rangi, erangi ko ngā kupu o roto, like, whangatu, whakatumatuma ass. Mm. Um, nō reira, e mihi ana ki tēnei whānau, te nuinga o ēnei kapa o, o, o Tautahi anyway, he breakaway o ō rātou taketake e kōrero ana au manu ā tāne, mm, not sure about Ahikāroa, but you know, um, i, he maha, Paoatahu, he maha rātou i tīmata i roto i te kotahitanga. Mm. Ataahua rātou. Kia kaha koutou, te kapa e whai ana ko Ko Tangiwai. Ae. Ngā toa whakaihuwaka i tērā tau, took out their first regionals. Ko Ko Tangiwai anō hoki, I'm sure junior mā, but um, yeah. Tahu kei roto rā, um, i, i roto i a um, Kotahitanga. Mm -hmm. Ae. Yeah. And, um, you know, Me mihi ka tika ki te ohu whakahaere mōhio ana au ki o Junior, kua roa e noho ana hei māngai mō te rohe ki runga o Te Matatini, and he, he, you know, he nui te mahi a ngā iwi nei, you know, um, te haere ki ngā hui, kia whakaraupapa i ngā mahi o te rā, kōrero ki ngā Useless judges, pēnei i ahau nei, kāore tere te, te whakahoki atu. Hoi anō, um, nā, yeah. Um, Anei, rua ngā kapa o Kōkō Tangiwai, ko Kōkō Tangiwai me Kōkō Kahotea. Kia ora. Yeah, nā te tokomaha o ngā tāngata i tae atu. Engari, ka mihi ki aku whanaunga Pōmare, nō te whānau Pōmare ka tū ki tēnei kapa, yeah. Āe. Te pao ā-tahu, they'll, they, they, they'll, they'll be coming back strong. Yeah, i te mea i ngā tau ko rātou i kaha toa i te whakataetae nei, nē? I toa rātou? Kāore te mōhio mēnā i toa rātou. Kua, kua kaha whakakanohi pe, kē pea i te rohe o Waitaha. I, i whakakanohi rātou e rua, um, e rua pea ngā matatini, kotahi raini tērā takiwā. Mm. Ko Corbyn mai, uh, ngā, um, me, me, um, um, me ētahi atu. Mm. um, but, um, nā, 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 he, he, he kapa, um, Kaha tēnei. Um, taku tuahine, taku whanauka a Ana, tino haka freak ia. Mm. Um, he gangster te wahine rā mō tēnei mea, mō te waiata. Mm -hmm. um, tae ia te kuhu ki roto i ētahi kapa. Mēnā i tū, mēnā i whakatūria he All Stars kapa, um, you know, ka mutu me whai wāhi tētahi no ia rohe. Koia tērā. Kei a ia ngā pūkenga, man. She's pretty mean. Rawe. Yep, don't, don't sleep on the tuahine rā. Mm -hmm. Hoi anō, āe. Anei te kapa e whai ana te ahi kōmau, ngā pakeke o te ahi kāroa. Āe. Yeah. Uh, i tētahi kōrero a Pāpā Tauira Takurua, if you wanna be serious, haere ki te ahi kāroa, if you wanna be famous, come to me. so. Nō reira, kei te whakataetae rātou. Āe, wow. Tērā pea ka eke. Let's go. Yeah, nā, nā, well, um, ngā um, pikitia i kitea e au i runga i a Haka Fields, mm. i tino kī rawa atu tō rātou, wā rātou parakatihi, nē? Muia ana e ngā whānau. Yes. So, ka pai koutou. Tēnā koe, Thomas. Whakaemi mai i tō iwi, i ō, i ō pākeke anō hoki, mm -hmm. i ō hākui me ō hākoro. Kupu. Taua. I ō taua, taua me ō paua. Ai. Ai. Kia ora. Uh, te kapa e whai ana, kōkō kahotea. Kapa Ai. tuarua. Ai. Kia kaha koutou. Um, ka huri ki a te kapa, oh, te kapa haka o Mataura. Ai. Yeah, so he mea whakaora anō i te kapa nā Roland Raihania rāua ko Ana Raihania i whakatū i ngā tau 50. Ia, tētahi pito kōrero i mōhio nei au mō tēnei kapa, te kapa haka o Mataura, ko te ingoa o te tāone hoki o Mataura, mm. ana, me te ingoa o te awa, nē? Sure. Um, I ōna wā he wāhi mahinga kai, mm -hmm. um, uh, me te, mō te rohe whānui o Māruawai, mō te hap, hapori o Māruawai. Nā, e tino, e hīkaka ana au ki te rongo i ērā momo kōrero, koinā te pai ki ahau o te haere ki Ai. ēnei whakataetae o Waitaha. Ai. Tere tonu tā māua ko um, Shay Whakai uh, ki te tono, uh, kia pai ai te hoki atu, e rongo ai i ērā momo kōrero i kī nā kōrua i mua, te whānui hoki o tēnei rohe, ana, ka, ka tōpū atu rātou ki roto o Waitaha ki te whakapakari i te haka i waenganui a rātou, nā reira, yes, that's cool. Me te um, rōpū whakamutunga. Rōpū whakamutunga, Ngā Manu a Tāne. Ngā Manu a Tāne. Kua 20 tau. Yeah, hari huri tau ki a koutou. Āe, āe. Me tō tātou tangata, a Kōmene, ia me ōna hoa, um, rātou katoa i roto, kare mōhio mēnā kei roto tonu a Kōmene Āe, kei Tūtara Kauika Raini, kei Tauranga I think e noho ana. Hoi anō, ko ia tētahi o ngā foundation members. He maha ngā, um, ngā mea i whati atu um, i te kapa o Te Kotahitanga, ka whakatū um, i a Ngā Manu a Tāne, ko taku whanaunga a, a Sana um, i roto i tērā kapa i ngā wā o mua, um, whānau ātaahua rātou. Whānau ātaahua. Ngā manu a Tāne, āhua pāpura, waiporoporo. Mm. Ana, ko rātou i toa i ngā whakataetae i ngā tau o mua. Ah, yes, yes. Ai, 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 mm. ai, ai. Um, and tērā pea ko te pao a Tahu i whati atu i a rātou. Mm. I don't know. Um, āhua, ētahi nō te kotahitanga, ētahi nō um, ngā manu a Tāne. Ai, ko ngā manu, uh, ngā manu a Tāne i roto rā, Junior mā, ai, so rātou katoa, yeah, He, he rite ki ngā kapa o Te Arawa. Āe, he rite ki ngā kapa maha. Ka, ka timata i konei, ka whati, ka hanga i, uh, ka He rite ki ngā kapa katoa, ei. Kei roto koe i tētahi kapa, ka, kātahi ka whakatōkia e tētahi i roto i a koe, hey, you're a you better, you're a better tutor than that fella. And you go, and you go, but... yeah, I am. Well, hua mai ai ko ngā kapa e rua, ko ko Tangiwai, ko ko Kahotea, yeah, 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 āhuatanga katoa, te āhua nei kei te yeah. pakari te haka. No, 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 and, and I want to say, hey, hey babe, kua kite tāua i tēnei, but um, i roto i te ao um, reo Māori, mm. I want to say 20, 30 tau ki muri, i te wā i tīmata au ki te um, haere ki ngā kura reo e whatever i Te Waipounamu, i tino rongo ahau i tētahi energy ki reira mō ngā iwi nei e tupu ana, um, pīrangi ana ki te whakaatu, nē, i tō rātou Māoritanga me te whakapūmau i tō rātou anō mana, mm -hmm. like, hey, hey, anei anō hoki mātou. Ai. And kei te kite hoki tātou i tērā i konei. Rawa atu. Rawa atu. 19 ngā bloody kapa. Yeah. That's amazing. Yeah. And, katahi anō tātou ka mutu te wānanga mō Tāmaki Makaurau, Most of these guys are whakataetae. That's right. Hey, Tamaki Makaurau, nah G. so, um, Let's go now, kei te, you know, obviously discrepancy in terms of matatini placings, ne, but good on these fellas. Absolutely. Nā, you know. ka mihi a Junior mā, um, yep. te ohu whakahaere. It's not an easy task when you're having to cover such a wide um, rohe. And they're doing their absolute best, you know, the, i kī mai a Junior, tērā ētahi o ngā rohe o Te Waipounamu kāre i te whai wāhi mai, ko, koirā te hihia. Ai. Kia kapi katoa um, i te rohe o Te Waipounamu, nē? Um, I reckon, yeah. I reckon, if we were to be fair, um, me whakatū anō tētahi atu rohe i roto i Te Waipounamu, kia toru pea ngā regions, mm. um, uh, south, you know, uh, Yeah, I think ki waenganui. Ai, yeah. waenganui me Te Tauihu. Um, mm. Engari kua whakaritea ngā rohe ai ki ngā electorate regions, Hei aha tērā. Eh? Yeah, tērā pea, engari, ki, yeah, mehemea mm. e whakaaro ana kia panoni. Now, um, i kī mai a Junior, ko Ngāi Tahu, ngā event coordinators o te whakataetae, he tuatahitanga tēnei, nā reira, choice. Tahu FM kei te whakahaere i te atamira, kua roa rātou e pērā ana. Te Wānanga o Aotearoa kei te manaaki i a mātou ngā kaiwhakawā, ā, kua pērā hoki ai ko rātou ka kohi a mātou mai te. He mīharo tā rātou, um, e mahara ana au, um, ka tono mai ngā kaiako o Te Wānanga o Aotearoa kia kohikohi mai i a mātou. Ka wānanga mātou. Wānanga, ka kōrero, and, and he tino ataahua tērā mahi tahi o ngā, okay, Āe, homai he pūtea, but tukua mai ō vens, tukua mai ētahi kaimahi. Ka tino tiaki i a mātou, oh. ka rongo i te manaakitanga. Ana, uh, e ai ki a Junior, Waitaha was 60 last year. I think does he mean like the Waitaha Cultural Committee or Cele celebrated their 60th nā, year. Nā, nā, pono. Mm. And And e mihi ana, um, you know, Whaea Tihi, life member, um, ki Te Matatini i āianei, so, was it, did she only just get done, babe, or? Yeah, I think so. Kātahi yeah. anō ia ka whai wāhi atu ki tērā. And mahi tika ana. Mm. And, and, and te, oh, ko wareware au tana ingoa. Ah, ke reira hoi no, te mōrehu kuia o te Wai, uh, Waitaha Committee. Oh, oh he hoa ki a Pāpā. te kuia nei, um, ātaahua. Rānui. Āna, ātaahu, oh. aua, aua. But beautiful, mm. beautiful. And I tell you, the feeds always mean. Yeah, I'm looking forward to that. Always mean. Kāore right. kore. Kai right. moana. Ngā kaiwhakawā. Um, whakaeke, ngā kaiwhakawā. Blake Ihimaera rātou ko Alexia Greening, Shay Milne, Wayne Hippolyte. Yes. Mō Tēnā te, tātou. Te, ai. Kia ora. Mō Te Atea, Hinetū, Dow, Anipiki, Tuari. Ka pai Anipiki! Rob Ruha, Tom Alesana. Ai. Āringa, Marcia Hopa, Silla Ruha, Rob Ruha, Wayne Hippolyte. Kia ora. Poi, Kahurangi Milne, Marcia Hopa, Blake Ihimaera rātou ko Tiana Alesana. Ai. Haka, Te Hira Paenga rātou ko Kimiora Webster, Shay Milne, Reimana Tūtengaehe. Kia ora. Wātea, Anipiki Tuari, Tiana Alesana, Lee Cooper, Ōtene Hopa. Āe. Ana te reo, Kahurangi Milne, Alexia Greening, Te Hira Paenga, Reimana Tūtengaehe. Ana, anei anō tētahi graphic ā, me ngā non-aggregates e rapa mai ana, ā, ko ake nei, tēnā koe, brata. Um, ko tētahi o ngā mea me wānanga tātou kia mōhio mai koutou, he, um, he whanaungatanga. Kei waenganui i ngā rohe o e toru, ā, Te Waipounamu, o Waitaha, ā, Tauihu me Pōneke. Whanganui, āe. Ka mahi tahi rātou me ētahi kaiwhakawā. Āe. Whakawhitiwhiti. Nō reira, koinei tātou e kite nei, nā, a Tom Alesana mā kua tū i roto i a Waitaha, and he gangster ia anō hoki, erangi e whakawhitiwhiti ana, kei, koinei te take e kite ana i ngā kanohi o Te Tauihu o te waka, I roto i a Waitaha i te mea kei te hurihuri haere ō rātou kaiwhakawā, whaka, um, tupu i te, i te mōhioranga i roto i a rātou, ka mutu, me uaua, ka tango i a rātou i te rārangi o Te Matatini mēnā kei a koe ngā regionals maha mm -hmm. i roto i tō tātua. Yeah. Ne? So, that's quite smart. Yeah. It's very rawe. smart. I te mea, kāore, ehara i te mea he tokomaha ngā hunga nō Te Waipounamu, ia kei a rātou aua accolades, nē? Yeah, kāore, kāore um, Te Tai Rāwhiti, Te Arawa, Tāmaki me um, Mātaatua e kōwhiri i a rātou. Mm. So, and ko rātou ngā rohe matua. Yeah. And so really, that's why, same as Taitokerau really, you need to, me mahi, me mahi nui koe kia whai wāhi koe ki roto i ngā judges, mm -hmm. ana ko tētahi o ngā huarahi, ko te um, whakawā ki ngā whakataetae maha. And then me uaua ka turaki i tērā i te mea, arā tō rārangi, tō, tō CV. Mm -hmm. Well, anei ngā matatoki, ko Thomas Parata, koia te matatoki o te wāhanga whakaeke waiata ā-ringa me te haka, um, ka rua ko Maia Mihaka, mōteatea poi whakawātea. Kia ora. E hia katoa ngā kapa e whanake ana ki Te Matatini? E rima. Wow! Ka pai! Ka nei, tino hikaka ana te rohe nei. Ā, i kaha taku mātaki i ngā uiui ki Tahu News. Ai. Nō reira, haere koutou ki te mātaki. Um, ana, kua rite rātou, yeah, kia tohaina ngā kōrero o Te Waipounamu ki te ao. I don't know about this one day thing. Um, yeah. Mō tētahi rohe pene. Ka aroha, ai. Pene rawa nei te nui. Ka aroha ki a korua, ko Kahu. He, he, 19 kapa, he roa tērā, mm -hmm. ne? And, um, ki my junior ki au, ah, e, 21 marama pea ki muri, um, i te wā, mua i te draw, ka kī mai, oh bro, i te whai ahau kia, kia rua rā, ka kī tētahi o ngā koroua, oh, kao, kao, ka, ka ō tātou ki te rangi kotahi. Kaore rātou, kaore rātou i māia ki te whakahē. And so they're all like, okay. oh, so ka pai koutou, whakaute ana ki o koutou um, mātua. Tēnā koutou. It's gonna be good. Yeah. Tino roa. Um, well, ngā um, kapa i te haurua tuatahi o te rā, ka 20 ki te 25 miniti te roa o ngā hōtaka. Oh, okay. Yeah, so kāore roa rawa, engari kia tīmata te wāhanga whakataetae, ka 29 miniti with a 6 minute something. True. Yeah. Ka pai. Oh well, um, e mihi ana um, ki a koutou, te rohe o Waitaha, Waitaha e tino, um, e, e tino anga mua ana au ki, ki a mātakitaki, uh, kia mm. tae atu, uh, uh, kau āpōpō te rangi whai muri mai, oh, no, actually, āpōpō, babe, tāua rere atu ai, um, ki Ōtautahi mō te pōwhiri, mm. so that should be fun. He pātai tāku ki a koe, kia whakaaro ka tū koe ki te tei o ngā kapa o Waitaha i Oh, I was going to say, i mua i tō matenga. But. um, kei reira um, i tino, tino pīrangi taku māmā kia pērā. Mm. Um, e, he, he tawhiti, ne? Rua rerenga e tae atu ai koe ki, um, ki Murihiku. Mm. So, and he, he bill Ai. nui tērā. Mēnā ka um, wānanga te āhuatanga ki ngā wānanga, mm -hmm. tērā pea, I'd be keen. Yeah. Tick that on the box. Hey. Kua mahi ahau i uh, Te Tai Tokerau, te kautau i Te Tai Tokerau, Te Arawa, I've done a few rounds, Tāmaki few rounds. Mm, well, Waipounamu would be me. Yeah. Kare mōhio mena ka pīrangi rātou i ahau. Ka tū ki tēhea kapa ki o, ki o whakaaro. Nā, nā, kei reira te, um, tētahi paku kōingo, nē? Mm. Pēnei i a koe ki Parenga Tai, a tōna wā. Um, but you know, um, yeah, he, ko, te, ko te āhuatanga, he moana kei waenganui i a tāua. Uh, and ka mutu, um, yeah, who knows though, a tōna wā. Yeah. He kapa e hihia ana ki a ia? Tukua mai ki ngā tākupu. He whakaaro a koutou, crew nah, nah, cam. Nah, I got the ultimate green card, cuz. Mm -hmm. Māmā noa iho ka pōhura, huaki mārika rātou i te kuaha ki ahau. Mēnā ko hau te plus one o Atareta. ko māua ko yeah. Atareta, no mai. Koira taku whakaaro i rere atu a, um, i a Rehua ki Ahitereiria. Boom! Me rere i a Atareta. Yeah, I was going to say, I don't quite have the same... Um, no, I think I do. As a Rehua. Yeah, yeah. He kōrero anō a koutou crew cam, he mihi pea ki ngā hunga o Waitaha. He mihi nui, ā, e, yeah, e hiamo ana, ā, ki te haere atu, ki te hoki atu ki Te Waipounamu, ā, ki te kite i te whanaketanga, kāre kore ka, ā, kitea tērā, um, nō tērā tau ki tēnei tau. So. Ko tētahi atu o ngā mea o tēnei rohe, āhua, well, tino progressive tēnei rohe nē, and e whakawā ana, ehara te mea he hou erangi, ko rātou tētahi o ngā rohe tuatahi ki te mahi pēnei, e mahi digital nē, mm. nō reira ka tere um, te, te takoto o te uh, prize giving te mm. tikanga, i te mea digital ana tēnei, mm. nē, nō reira, takes away all of the ngā whānau e kaute ana. Yeah. It's going to be great well, for us because like the trying to write yeah, me digital 19 groups. My, kare oh my mo, gosh. Kare mo e hea te take ko ētahi o ngā rohe kaori i te pērā. Ne? E te whānau. Pai kē kia mahi mā tō waea. No, it is a resource, ne, he. Yeah. It, it's, it's a resourcing thing, so um, Kua tae mai ngā karere a te wahine e tiaki nei i a tātou, Shay. Did you get that email? Me, me, um, kare noa kia huaki, aroha mai. But at the time that you read this, that you see this, I will have opened the email. Um... Shall we wrap? Ka pai. Kāore mātou i te um, tuku i ngā top picks, engari anei ngā hua nō te tau 2024. Kua taea e koutou te tuku mai ki te wāhanga tākupu, ko wai, tahi, rua, toru, whā, rima. E ai ki a koutou. Yes. Āe, pai tērā. Yeah. Māku hoki e tuku ki te wāhanga tākupu. Āe, āe, āe. Engari kāore rāua e taea ana. Āe, āe. So tātou, tātou. Yeah. Hoi anō, um, Waitaha, uh, Ngāi Tahu, Kāti Mamoe, Waitaha whānui, ngā iwi o reira, you fellas are gonna be mean. Mm. And I'm looking forward to it. Tautoko ana. Kia kaha koutou katoa i tēnei mutunga wiki. Tū kaha, tū māia. Tēnā tātou. Yeeha! Kia ora e te whānau. It's the same message if you liked it, well, make sure you like, heart, subscribe and share. Haki yarns. Toots!